ijye mipango yose mwapanga niyo mpamvu muje no kubaraba mwasanga ngaha hanze yababwiye ibintu udukoreye twebwe ibintu utwerese mu maso y'iwacu abiri kubyivyo rero ndemera kugufasha turokora ubuzima burya musore w'inzira karengane nawe umuntu w'umugabo ni ugwaza nyoko ntawashika ufise nta bandi bantu b'igitsina gore bogwaza nyoko atari wewe ariko kuba mwarambonye haje je nagiye hajya kugira nkombore dani ntago nagiye hajya kubera kubagambanira mwebwe fisi byanjanye haje nyimba ndi kubesha ibyo ndimo kuvugira hano Imana hiti ntwara ubunyene kumahama ntiwinyiganza huri hose kumahama nimwinjire ukava huri chamena kumahamwe ntunyaganyeza